BT 125 JST the 28th of November 2025. BT. Where was heavy rain in Nagoya, but no damage, AR? BT 2025年11月28日1時25分 JST BT 名古屋で大雨が降りましたが、被害はありません。AR